Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bi kathratil adhkar. Asyhadu an la ilaha illallahul wahidul qahhar. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mukhtar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa sirril asrar wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum ila yaum yaqumun nas lillahil wahidil qahhar, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, para hadirin hadirat jamaah majlis zikir, ta'lim serta salawat riyadul muhibbin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Al-babul hadi wal ishrun, bab yang ke-21 dari kitab Lubabul Hadits lil Imam As-Suyuti fi fadilati zikrillahi ta'ala, tentang keutamaan zikrullah, keutamaan menyebut Allah, keutamaan mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda oleh Rasulullah, zikrullahi alamul iman. Bermula zikrullah itu, ujar baginda Nabi, alamul iman, panji-panji keimanan. Wa bara'atun minan nifaq, dan pelepas, pembebas, minan nifaq, daripada sifat kemunafikan. Wa hisnun minasyaitan, dan benteng daripada godaan syaitan. Wa hirzun minan niran, dan penjaga daripada api neraka. Jadi syukur benar Allah memberikan taufik hidayah kepada kita untuk bisa berhadir di majelis zikir ini. Karena setiap kali kita berzikir kepada Allah, panji-panji keimanan kita naik tegak. Dan ketika kita berzikir kepada Allah, maka sifat-sifat nifak, sifat-sifat kemunafikan yang ada dalam diri, yang ada dalam hati, itu lepas. Karena walaupun imba sudah keluar dari majlis, nangaran kita baisi nafsu, kembali pulang tak ulang, pulang tak bulik, pulang sifat-sifat nifak, ada jadi masalah. Nang penting kita berusaha dengan memperbanyak zikir agar hati kita ini dilepaskan Allah daripada sifat kemunafikan. Wa hisnun minasyaitan, dan setiap kali kita berzikir kepada Allah, kita seakan-akan berlindung di sebuah benteng daripada godaan syaitan yang selalu berusaha untuk menyesatkan kita, yang selalu syaitan itu berusaha membisikkan agar kita melakukan maksiat dan dosa
kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita hadir di majelis zikir ini, berapa waktu kita habiskan untuk Allah, untuk berzikir kepada Allah, maka kita berada di sebuah benteng yang mana benteng ini melindungi kita daripada perbuatan maksiat dan dosa yang selalu diarahkan syaitan ke dalam hati kita. Terlindungi kalau kita selama di majelis ini nang mana mas di kampung suka menguyak orang, suka menghina orang, suka menyambati orang. Selama di majelis terlindungi, kadada memandir orang, kadada menghina orang. Ini adalah benteng yang kokoh daripada godaan syaitan. Jadi kita bersyukur lawan Allah. Allah memilih kita bagian daripada orang-orang yang dihadirkannya di majelis zikir. Allah memilih kita bagian daripada orang-orang yang hadir di majelis yang di situ ada perlindungan dari syaitan. Majelis yang di situ ada tempat berlepas daripada sifat-sifat kemunafikan. Alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah. Kita diberi Allah taufik hidayah untuk bisa berhadir di majelis yang insya Allah majlis ini merupakan hirsun minan niran, penjaga kita, melindungi kita daripada api neraka. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, afdhalul dzikri adz-dzikrul khafiyyu. Paling afdal zikir adalah zikir yang tersembunyi, zikir yang samar. Zikir yang samar itu bagaimana? Hadis riwayat Imam Baihaqi dari Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, Nabi menyebutkan, az-zikrul ladzi la tasma'uhu al-hafadhah yazidu ala dzikril ladzi tasma'uhu al-hafadha 70 dhi'fa. Zikir khafi, yang mana zikir khafi, zikir yang samar atau tersembunyi itu adalah zikir yang melebihi atas zikir yang jelas, yang nampak, yang nyaring, itu 70 dhi'fa, 70 ganda. Karena ujar Nabi, zikir yang tidak mendengar akan dia oleh malaikat pencatat amal, yazidu ala dzikril ladzi tasma'ul hafazah 70 dhi'fa. Zikir yang tidak didengar oleh malaikat pencatat amal itu melebihi atas zikir yang didengar akan dia oleh malaikat pencatat amal 70 dhi'fa, 70 ganda. Nah, zikir apa itu? Imam Munawi mengatakan, arada bidzalika dzikri, menghendaki Nabi dan itu zikir, at-tadabbura wa tafakkura fi masnu'atillahi wa alaihi. Tadabbur, merenung, tafakkur, mentafakuri, memikirkan, fi masnu'atillah wa alaihi, pada perbuatan Allah, wa alaihi, dan nikmat-nikmat Allah. Jadi zikir yang tidak didengar oleh malaikat hafazah itu melebihi zikir yang didengar oleh malaikat hafazah atas 70 ganda.
Nah, zikir khafi itu apa? Ujar Imam Munawi, zikir khafi itu adalah at-tadabbur wa tafakkur fi masnu'atillah wa alaihi. Merenung, mentafakuri, memikirkan pada perbuatan Allah wa alaihi dan nikmat Allah. Dan ini bisa kita terapkan langsung. Artinya apa? Artinya waktu muntung berzikir la ilaha illallah, nih zikir di muntung nih. Ini sudah luar biasa. Sudah luar biasa. Apalagi dengan kita berjamaah. Dengan kita berkumpulan di sini, nah kita berzikir. Kita diberi pahala oleh Allah sebanyak jemaah yang hadir hari ini. Anggap hari ini kita berzikir 500 kali. Nang hadir jemaah anggap 1000 kali aja, 1000 orang aja. Nah hari ini nah hadir misalnya 1000 orang, nah kali 500 ribu zikir kita jumlahnya. Dan setiap orang nang hadir di majelis ini, walaupun zikirnya cuma 500 kali dikali orang nang hadir 1000, maka jumlahnya 500.000. Maka seakan-akan kita yang hadir di sini setiap orangnya telah berzikir mengingat Allah, menyebut Allah dengan lidah kita masing-masing orang sebanyak 500.000 kali. Dan itu pahala yang kita bawa. Itu pahala yang kita bawa. Ini 1000 aja kita hitung. Belum nang di belakang di rumah situ tuh, nah di belakang rumah tuh. Apalagi aman 2000 orangnya 1 juta. Itu hanya zikir nang didengar oleh malaikat hafadzah. Zikir nang didengar oleh malaikat hafadzah. Kalau hati kita main, nah zikir khafi ngarannya nenek. Zikir khafi nang apa? Kita memikirkan, mentafakuri perbuatan Allah. Itu zikir khafi ngarannya. Waktu berzikir la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah. Artinya nang berzikir ini ada aku. Gerak dan diam waktu berzikir adalah kenyataan daripada perbuatan Allah. Kenyataan daripada perbuatan Allah. Kita ini kadada punya sifat 7, kita kada punya kemampuan, kita kada punya kehendak, kita kada punya iradat, kita kada punya ilmu, kita kada punya pendengaran, kita kada punya penglihatan, kita kada punya kalam. Semuaan adalah kenyataan dari perbuatan Allah Ta'ala aja. Itu nang kita rasa. Itu nang kita rasa dengan batin kita nih. Nang kaya wayang tuh. Gerakan wayang itu adalah kenyataan daripada perbuatan si dalang aja. Pandir wayang itu kenyataan daripada pandir dalang aja. Karena Allah Ta'ala itu esa pada perbuatan. Di alam ini kadada nang beisi perbuatan kecuali Allah Ta'ala aja. Allah Ta'ala esa pada sifat. Di alam ini kadada nang punya sifat kecuali Allah Ta'ala aja. Jadi ketika kita berpandir, berzikir, kenyataan daripada Allah bersifat kalam, lain pun kita. Nah, nang dipikirkannya nang itu. Maka hatinya sedang berzikir dan zikir khafi. Nah, itu 70 kali lipat pulang digandakan. Ayo. 70 kali lipat digandakan pulang. Kalau masing-masing kita dapat pahala. Karena hadir misalnya orang 1000, masing-masing kita dapat 500.000. Seakan-akan kita berzikir 500.000, tambah hati kita kamu memainakan kayak tadi, kali 70 pulang. Zikir khafi bang kita. Jadi muntung berzikir dan zikir jali, hati berzikir dengan zikir khafi. Karena dengan zikir khafi ini menurut Imam Al-Munawi adalah tadabbur wa tafakkur fi masnu'atillah.
memikirkan, merenungkan pada perbuatan Allah, wa alaihi, dan nikmat Allah. Bisa juga artinya apa? Ini nah aku kau berzikir nah anugerah Allah, aku kau berzikir adalah nikmat Allah. Berapa banyak orang di luar sana nang kada diberi Allah nikmat sehingga muntungnya kada kau berzikir menyebut Allah. Di saat satu kelompok diberi Allah anugerah, muntungnya diberi Allah taufik hidayah untuk menyebut Allah, untuk berzikir, mengingat Allah. Berapa banyak muntung-muntung di luar sana nang kada Allah pilih, malahan Allah hinakan muntung mereka, Allah hinakan mulut mereka dengan menggunjing orang, menggibah orang, menghina orang, berdusta. Banyaknya. Tapi alhamdulillah muntung kita nang hina nina, muntung kita nang banyak dosa nina, Allah izinakan untuk berzikir menyebut namanya nang agung. Itu pun termasuk zikir khafi juga. Ketika kita mengingat nikmat Allah nina, pikirakan anugerah Allah nang ganal ini, saya kira kita bersyukur. Pikirakan nikmat Allah nang besar ini, saya kira kita bersyukur. Meninggal haratan mengucap la ilaha illallah, surga bi ghairi hisab. Meninggal la ilaha illallah, mati, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala al jannah ay min ghairi sabiqati azabin wala hisab. Orang yang akhir kalamnya la ilaha illallah itu masuk surga tanpa didahului azab, tanpa didahului hisab. Yamutul mar'u ala ma'asya alaih. Seseorang akan mati atas keadaan yang dia hidup atas keadaan itu. Ketika semasa hidup orang ini sering berzikir, ketika dia hidup orang ini banyak berzikir, maka ketika hendak mati Allah izinakan mulutnya untuk berzikir. Untung kita untung. Jadi waktu berzikir tuh pian dasar aja hendak memikirkan perbuatan Allah. Itu termasuk zikir khafi. Atau hendak memikirkan nikmat Allah, itu pun zikir khafi. Sayangnya Allah lawan aku, cintanya Allah lawan aku. Aku ni nah diberi Allah nikmat nang besar, sehingga muntungku nang banyak dosa nang ini diizinakan sidin untuk berzikir, diizinakan sidin untuk menyebut namanya yang agung. Itu. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asyaddul a'mali thalathun. Paling sulit amal itu 3, ujar Nabi. Yang pertama zikrullahi ta'ala ala kulli halin, mengingat Allah atas tiap-tiap keadaan. Nyata aja sulit ini, tapi paling tidak kebanyakan waktu kita gunakan untuk mengingat Allah. Waktu makan sebenarnya Nabi mengarahkan ke sana. Zikir jali ada sebagai pembuka, zikir khafi itu ada nang kawat tatarusan. Kayak contoh misalnya kayak makan, waktu makan kan paling sulit amal tadi 3. Pertama mengingat Allah
atas tiap keadaan. Contoh tiap keadaan waktu makan. Nah, waktu makan itu kita berbismillah. Itu diajarkan Nabi kalau lah Bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu ucapan Bismillahirrahmanirrahim zikir jali nih tuh. Zikir jali, zikir nang nampak, nang didengar oleh hafadzah, nang didengar oleh malaikat pencatat amal. Nah, nang lebih hebat lagi, kita pahami makna bismillah itu. Kita pahami makna bismillah nang diajarkan Nabi, karena Nabi itu ada mungkin sekedar nang mengajarkan itu aja. Dipahami maksud Nabi dengan kita mengucap bismillah, napa kita pahami nah, dengan Allah aku ini bisa makan. Dengan anugerah Allah aku ini kau makan. Seandainya kada Allah nang menganugerahi nang apa nang kita makan nih aja kan, jelas kada akan cagaran sampai ke wadah kita. Kada cagaran sampai ke wadah kita. Suahkah kita tafakkur memikirkan macam itu nang kaya beres nitu nah. Hanya sampai ke wadah kita berapa puluh tangan. Kada nang timbul ada timbul ada beres tuh kada berapa puluh tangan tuh. Nang mulai petaninya nang mudi menaradak berapa bulan itu sampai nang paninnya, sampai di pabriknya, sampai buru-burunya tuh nang maangkut, sampai ke pedagang, sampai si tukang tukari, sampai tukang masaki, sampai nang tukang hidangkan ke wadah kita. Ayo berapa puluh tangan. Saya kira kita lebih bersyukur kepada Allah. Nah, itu bismillah tuh macam itu dahulu. Karena syukur itu mengingat orang yang memberi nikmat. Hakikat syukur itu adalah zikrul mun'im, mengingat orang yang memberi nikmat. Kita ingat Allah yang memberi nikmat. Nah, itu hanya nang ketika melihat makanannya. Nah, belum lagi nah kita ambil makanan, kita suap. Nih nang mangawaakan tangan kita mengangkat nasi itu nak kemuntung Allah Ta'ala. Adakah kita ingat waktu itu? Mun ingat tuh zikir khafi itu, tuh zikir khafi dimakan aja sudah. Ketika makan aja sudah. Berapa pahala nang luar biasa kita dapat ketika makan tuh aja. Nah, mengangkat tangan ingat Allah mengangkat tangan. Karena berapa banyak orang-orang nang garing nang kada kau mengangkat tangan. Nang kada kau mengangkat tangan ya. Ini Allah mengawakan. Ulun suah juga garing nang dasa kada kau tupang, lunglai tangan lama kada kau mengangkat. Merasa benar nih tuh. Di rumah sakit lihati orang-orang garing tuh. Kada kau mengangkat tangan, kada kawa. Ini kita kawa nah. Kada anugerah Allah lah, kada nikmat Allah lah. Artinya bismillah dengan pertolongan Allah nah. Karena ba itu banyak artinya. Rahasia ba nih tuh. Bismillah al-ba lil isti'anah. Makna huruf ba itu bisa untuk minta pertolongan. Dengan pertolongan Allah aku nih kau makan. Nah. Kau mengangkat tangannya Allah betulong nah. Masuk ke muntong. Kau mengunyah siapa nang menolongi pulang. Berapa kunyahan zikir terus tuh. Ingat Allah tuh zikir tuh. Dengan zikir tuh maknanya tuh ingat Allah. Kunyah. Berapa banyak orang yang kada mengunyah karena sariawan. Gusinya bangkak. Mbah sudah kau dikunyah, kau menaguk. Nah,
Soalnya kita menggenang Allah ketika kita menaguk itu kawa. Itu orang-orang yang garing nang kada kawa menaguk makanan itu kada kau lagi. Jangankan makanan liur aja kada menaguk. Sehingga apa? Oleh para dokter, para perawat, nah dimasukkan selang, nah selang jalan hidung, nah selang jalan hidung sampai ke parut. Kayak apa sakitnya itu? Nang suah-suah garing tuh kira-kira. Di rumah mintuhan beberapa bulan sudah tak. Jalan hidung pak makan sih. Kita ini bersyukur nah. Kawa makan lewat muntung nih nah. Kau menaguk pulang nah. Ingat nih tuh apa zikir itu. Tapi pembukanya zikir jali kada kau pengen langsung ke khafi ini nih kada kau zikir jali dibanyaki zikir jali itu pembuka zikir khafi. Kada kau kita langsung zikir khafi itu kada kau kita perbanyak zikir jali. Kita berkumpul di sini kita sama berzikir la ilaha illallah. Bila sudah tertanam di hati la ilaha illallah, tidak ada yang berbuat kecuali Allah, tidak ada yang memberi anugerah kecuali Allah. Akhirnya karena kawa kita zikir khafi itu terbuka pintu untuk kita zikir khafi itu terbuka. Lu menaguk kawa anugerah Allah Ta'ala nih. Nah sudah makan selesai. Napa nang diajarkan Nabi bacaan kayak apa baginda Rasulullah nih. Dasar bujur-bujur hendak sekira kini jadi hamba Allah nang dicintai Allah, nang disayang oleh Allah. Nah ketika kita sudah makan disuruh Nabi kita mengucap alhamdulillah, segala puji milik Allah sehingga aku kau makan, aku kau mengangkat makanan tangan kemuntung, aku kau menaguk makanan. Alhamdulillah. Hilang diri, hilang kisah, kada seorang kada lagi nih tuh. Allah Ta'ala aja lagi di situ. Nampak gawian Allah dengan kita mengucap alhamdulillah. Apalagi kalau disambung nang sesuai nang diajarkan Nabi. Amun kada hafal alhamdulillah aja, nang ingat Allah nah. Amun nang diajarkan Nabi alhamdulillahilladzi at'amani hadzal ta'am wa razaqani minhu min ghairi haulin minni wala quwwah. Alhamdulillahilladzi at'amani hadzal ta'am. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan akan aku ini makanan. Wa razaqanihi, dan memberikan rezeki Allah akan aku ini makanan min ghairi haulin minni wala quwwah, dari ketiadaan daya dan upayaku dan dari ketiadaan kekuatan daripada aku. Kada ada dayanya, kada ada kekuatannya aku nih. Jangankan untuk artinya menciptakan makanan yang di hadapannya, mau usahakan makanannya kada ada dayanya. Paribasnya angkat tangan aja nah, nang jelas-jelas nih makanan sudah ada di hadapan. Apalagi nang mau usahakan, sekira mau apalagi nang menciptakan makanan, nang jelas-jelas ada makanan di hadapan, angkat tangan aja nah untuk menyuap makanan. Bila kada Allah nang membantu ada kawan. Bila kada Allah nang membantu ada. Ini kita bersyukur kepada Allah. Nah, jadi sebenarnya zikir jali, zikir khafi itu mun kau beganding luar biasa. Tapi kita kada akan bisa langsung ke zikir khafi bila kada zikir jali itu diperbanyak. Karena orang-orang nang kawa terus menerus dengan zikir khafi itu sebenarnya kenapa? Orang nang sudah di makam kalimat azkurkum dalam Al-Quran, fadhkurullaha
azkurkum. Fadhkurullaha azkurkum. Ujar Tuhan, sebutlah oleh kalian akan Allah. Allah menyuruh kita banyak-banyak berzikir, banyak-banyak menyebut namanya, banyak-banyak mengingatnya. Ini ada usaha dari kita, ada ikhtiar, bukan usaha usaha kita ada beri bekas, ada ikhtiar kita, ikhtiar. Nah, Allah akan melihat ikhtiar kita. Nah, bila sudah Allah melihat kesungguhan hati kita, kekuatan himmah kita, Allah akan memberikan kita anugerah, yaitu azkurkum. Ujar Tuhan, aku nang ingat kalian. Ada lagi kita nang ingat, aku nang ingat ya Allah Ta'ala. Nah, bila orang sudah di makam azkurkum nang ini, Allah nang ingat, ya ingat Allah Ta'ala tuh. Hartan makan, menyuap ingat, ini Allah nang menolongi. Menaguk makanan, ingat Allah nang menolongi. Nah, ingat Allah tuh karena Allah nang ingat lawan sidin itu. Allah lan ingat lan orang itu. Nah, jadi banyak berzikir aja. Kada kau pang langsung kita ini langsung nang sekira kada lupa lagi lawan Allah. Tapi zikir muntung, zikir jali kita kulir. Ada mau dapat nih tuh, ada mau dapat. Orang-orang nang berhasil ini banyak zikir. Banyak zikir. Guru sekumpul itu zikir sidin tuh nang zikir jali, la ilaha illallah nito, la ilaha illallah nito siapa 25.000 kali, 25.000 kali sehari, 25.000 kali sehari. Bayangkan sidin ayo. Amun kita bang ada ijazah guru sekumpul, amun kita hendak dapat kebersihan batin, amun kita hendak dapat kebersihan batin lah, sehingga batin ini tersingkap, mata batin tersingkap, maka dia melihat. Kalau panca indera, indera nang lima nih, nah, 2 mata, 2 telinga, penciuman. Nah, itu panca indera itu nang dilihat, nang dirasaakannya itu adalah makhluk. Panca indera itu nang 5 indera toh, nang dirasaakannya makhluk. Makhluk ciptaan. Nah, kalau mata batin atau disebut indera keenam itu nang diperdapatinya Allah sang pencipta. Jadi sebenarnya mata batin itu ya nang melihat Allah dengan mata batin toh, dengan musyahadah ngarannya. Lain mata batin itu melihat jin, melihat makhluk halus, lain itu. Jadi ngaran mata indera keenam, jadi orang ini menyambat ketika seseorang melihat Allah dengan mata hatinya. Jadi melihat Allah. Nah, jadi kalau itu bisa kalau kita nih nah kawa memberesihi hati yang merupakan kuburan rahasia-rahasia ketuhanan. Ujar Tuhan kepada Nabi Musa, "Ya Musa, ij'al li baitan askun fi." Wahai Musa, ulahkan pang aku rumah, askun fi, aku hendak berdiam di sana. Ujar Tuhan lawan Nabi Musa. Ujar Tuhan Nabi Musa, wahai Musa, ij'al li baitan askun fi. Ulahkan aku rumah, aku hendak berdiam di sana. Nabi Musa bingung, Allah Ta'ala hendak ulahkan rumah. Ujar Nabi Musa, wa kaif wa anta rabbul alamin. Macam apa ulun mau ulahkan pian rumah wahai Tuhan? Wa anta rabbul alamin, sedangkan pian Tuhan semesta alam, pencipta sekalian alam. Nah, lalu ujar Tuhan, ya Musa, parriq qalbaka anil aghyar amla'tuhu bil ma'arif wal asrar. Wahai Musa, kosongkan hatimu daripada selain aku,
bersihkan hatimu dari selain aku. Jangan ada lagi nang mahandaki dunia, tamak dengan dunia. Bersihkan hatimu daripada sifat-sifat nang kadaku katujui. Nah, seperti hasad, dengki, ujub, sombong, bersihkan. Nah, bila hati itu bersih dari hal-hal nang ku benci, bila hati itu bersih dari sifat-sifat nang kada ku katujui, amla'tuhu bil ma'arif wal asrar. Aku akan penuhi hati itu dengan ma'rifat, pengenalan denganku, wal asrar, dan rahasia-rahasia ketuhananku. Nah, maka bila orang itu toh, jadi bila hati itu bersih, hati itu bersih, tersingkap rahasia-rahasia ketuhanan nang nampak di alam semesta nang ini. Melihat tuinya, melihat dengan mata hati nang bersih tadi. Nah, macam apa zikir nang bagus diamalkan? Itu adalah zikir La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berapa kali? 360 kali dalam sehari semalam. Walaupun nang artinya di saat santai. Nah, di saat santai misalnya, nah ada tasbih, makanya jangan dilepas tasbih itu. Tasbih itu jangan kemana-mana tuh, jangan kada bertasbih. Kenapa? Karena hamilus subhah yuktab minal musabbihin. Orang yang membawa tasbih dicatat, diberi pahala, termasuk orang yang selalu bertasbih. Nah, kita membawa tasbih itu niat kalau ada nang waktu nang artinya waktu kosong, di saat misalnya tunggu toko, di saat artinya begawi di kantor, waktu kosong gak ada gawian, dengan kita niat mulai rumah tuh membawa tasbih ini tuh, kalau ada waktu kosong nyaman kita mengatik, dimulai dengan niat itu aja sudah, nah lalu tasbih dibawa, diberi pahala oleh Allah, seakan-akan kita selalu bertasbih, seakan-akan kita selalu bertasbih. Mulai tasbih itu ada di awak kita. Kayak apa Allah Ta'ala lawan kita, pian tulak sama zikir ini mulai jam berapa asine, tasbih pian bawa disalipi atau di kantong dengan niat napa, tasbih itu cagaran pian pakai ketika berzikir. Nah, Allah beri pahala pian bukan hanya ketika mengatik tasbih itu kada, bukan hanya ketika pian memakai tasbih itu kada, mulai pian membawa tasbih itu nah nang cagaran dipakai untuk pian berzikir, pian sudah dapat pahala, seakan-akan pian selalu bertasbih, mengingat Allah, menyebut Allah. Biar tasbih nang murah-murah, tapi tasbih nang bebigil lah. Nah, jadi di saat tasbih ada, nah, niat sudah anak berzikir, bila ada waktu kosong, nah sambil santai, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya satop kena ada orang dihitung, oh sudah 50 kali, 300 lagi tuh. Pokoknya bila sehari semalam itu 360 kali istiqamah kita mengamalkan hitungan semacam itu, istiqamah, Allah akan memberikan kita kebersihan batin, kebersihan hati, yang mana dengan kebersihan hati itu akan tersingkap rahasia-rahasia ketuhanan. Kita akan melihat dengan mata batin kita akan perbuatan Allah yang nampak di alam semesta nang ini. Wallahi ma hadzal wujud illa musyiran lil ma'bud faqum wa nadi ya wadud ya zahiran fi kulli syai. Ada syair tadi, ya zahiran fi kulli syai.
Hai yang maha nampak pada setiap sesuatu. Betah kada nampak karena sesuatu itu ada karena adanya Allah. Sesuatu itu asal kada ada lalu diadakan Allah, kada nampaklah Allah situ. Kada nampaklah Allah. Sementara sesuatu itu kenyataan daripada kudrat iradatnya Allah. Karena Allah berkehendak dan Allah punya kudrat lalu ada. Kada nampaklah Allah. Tapi semacam itu kada akan bisa dilihat oleh orang-orang nang mata hatinya buta, mata hatinya tertutup. Kenapa? Karena ditutupi oleh sifat-sifat nang kada baik. Hati ini nah dipenuhi sifat-sifat nang Allah kada katuju, sehingga kita kada bisa melihat keelokan, keindahan daripada perbuatan Allah nang nampak pada segala sesuatu di alam semesta nang ini. Tapi amun kita mengamalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 360 kali ijazah guru sakumpul to ijazah sidin sampai santai ya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, tahu 10 kali kayaknya 10 pulang. Nah, punya sehari kada kurang daripada 360 kali rutin amalkan. Hadangi kayaknya ada toh Allah akan memberikan anugerah bila sudah jadi wirid. Amalan tuh bila sudah jadi wirid itu kan yang kita rutin akan wirid kan, wirid maghrib, wirid subuh aja. Amalan tuh bila sudah jadi wirid hadangi kayaknya ada warid ngarannya. Asal amalan tuh jadi wirid, bila jadi wirid kayaknya ada warid. Nah warid itu artinya wirid dari kita, ikhtiar kita. Wiritan tuh kita nabe ikhtiar. Nah bila sudah dapat, bila kita ada bisi wirid kayaknya ada warid ngarannya. Warid itu nang datang dari Tuhan. Nah, mudi semacam anugerah dari Tuhan. Nah itu warid ngarannya. Wirid dari hamba, warid dari Tuhan. Nah itu satu, mengingat Allah atas setiap keadaan. Kemudian wa muwasatul akhi min malik, perbuatan yang sulit jua menolong saudara min malik dari harta engkau. Sulit jua. Desa sulit bang ini. Nah, apalagi menang. Nah, banyak aja orang yang umrah saben tahu, saben bulan umrah. Saben bulan umrah. Tapi urusan membantu keluarga, membantu orang yang kesusahan berat. Padahal ujar Syekh Abdul Qadir Jilani lah it'amul ja'i' afdalu min bina'i alfi jami'. It'amul ja'i' memberi makani saikung orang nang kelaparan afdalu lebih afdal, lebih utama min bina'i alfi jami' daripada membangun 1000 masjid. Kemudian yang ketiga wa insaful faqiril ba'is min nafsik. Wa insaful fakir memenuhi hak orang fakir. Insaf itu artinya memenuhi hak. Memenuhi hak orang fakir al ba'is nang kesusahan ditulunginya, dipenuhi hak orang nang kesusahan, si fakir nang kesusahan nih min nafsik dari diri engkau seorang nang turun tangan. Ada orang fakir nang kesusahan, seorang nang turun tangan. Kadang nang artinya menyuruh anak buah, kadang nang menyuruh orang, seorang nang turun tangan langsung nih sulit juga nang ini nih, sulit juga. Apalagi turun tangan seorang nang duitnya, amun duit orang, apalagi titipan nyaman apalagi duit negara. Tapi nang berat ini manusia ini ada sifat syuh. Syuh ini memalarakan, ampun orang di pemalarakannya, ampun orang sudah nyata pemalar sudah, ampun orang di pemalarakannya.
Banyak pejabat-pejabat yang karena penyakit syuh ini apa seorang pamalar pun orang dipamalarakan juga, nyata-nyata duitnya sagan rakyat misalnya, iya tuh kulir aja membantu, pada duit seorang kada, duit pribadi seorang kada, duit rakyat juga seharusnya kembali ke rakyat, dipamalarakannya aja tuh juga. Nah ini luar biasa celakanya manusia nang ini nih. Celakanya manusia nang ini nih, karena ujar Nabi salasun muhlikat syuhun muta wa hawan muttaba wa ijabul marbi nafsi. 3 sifat nang sangat membinasakan, 3 sifat nang mencelakakan. Nomor satunya nomor satu nenek syuhun muta, penyakit syuh yang ditaati. Syuh itu napa? Mamalarkan pun seorang, mamalarkan pun orang. Ada pun seorang ada itu pemelarakannya juga. Nomor 1 tingkatan nang mencelakakan. Nah, jadi ada orang nang kau menolong dengan dirinya, dengan hartanya, ini sulit. Karena ujar Nabi tadi cok aja 3 amalan yang paling sulit digawe. Pertama, mengingat Allah atas setiap keadaan, itu sulit. Tapi amun kita belajar hakun bertahap insyaallah kawajat. Yang kedua wa muwasatul menolong saudara min malik dari harta engkau. Saudara itu ada saudara senasab, saudara sedara, ada juga saudara seiman, seagama. Ya ukhuwah ada ukhuwah itu kan ada ukhuwah nang nasabiah dari ukhuwah secara nasab. Ada juga ukhuwah diniyah, saudara seagama. Nah itu juga. Ada juga lebih luas lagi ukhuwah basyariyah, saudara kemanusiaan ada juga. Nah kemudian yang ketiga, menolong atau memenuhi hak daripada orang fakir yang kesusahan min nafsik, langsung daripada diri engkau. Nah kemudian waqala sallallahu alaihi wasallam alamatu hubbillah hubbu dzikrillah. Allahu a'lam. Para jemaah sekalian yang dirahmati Allah, insyaallah malam Kamis ini kita mengadakan majelis bulanan manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu anha, di mana ujar Nabi, Allahumma inni uhibbu Khadijah wa uhibbu man ahabba Khadijah. Ya Allah, aku cinta kepada Khadijah dan aku pun cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Khadijah. Jadi macam apa? Kecintaan kepada Khadijah itu buktiakan dengan kita hadir di majlis manaqib sidin, dengan kita suka tawassul lawan sidin. Jadi insyaallah kaina akan dibagikan amalan salam kepada Khadijah radhiyallahu anha. Itu amalakan pian itu amal kada kawam baca artinya saban hari, saban minggu sekali kah, seminggu sekali kah, sebulan sekali kah. Itu termasuk untuk mendekatkan batin kita kepada Khadijah. Karena bila kita cinta Khadijah, Rasulullah cinta lawan kita. Bila Rasulullah cinta lawan kita, Allah hakikatnya nang cinta lawan kita. Nah itu nang kita cari Allah nang cinta lawan kita melalui perantara cintanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi, dan untuk konsumsi insyaallah majelis menyiapkan apa, insyaallah ada aja dari majelis menyiapkan. Jadi kada dibebankan kepada jemaah atau kada untuk konsumsi itu. Tapi bagi jemaah yang hendak misalnya menyumbang wadai atau apa hendak di muka, ada bapak dibagiakan ke jemaah. Misalnya aku untuk menandakan cinta kepada Khadijah, misalnya aku hendak ini misalnya, kada jadi masalah. Tapi seandainya pian kada nang dibawa-bawa, kada bapak majlis sudah siap. Pian hadir haja gin,
sudah luar biasa menunjukkan kecintaan pian kepada Khadijah radhiyallahu anha, karena pian kada akan bisa hadir melainkan karena Khadijah nang menarik sampian lah. Jadi orang-orang yang hadir itu sebenarnya tarikan Khadijah. Jangankan Khadijah, wali-wali kutub aja gin. Nah, sebagaimana penjelasan Katun Syekh Ahmad Rifai itu. Nah, dan itu memang kayak itu. Waktu Habib Abu Bakar Segaf itu beliau ditanya, kenapa artinya nang hadir nih orang jauh aja nang para kadakawa? Karena ujar Habib Bakar Segaf, hanya orang-orang ku kahandaki nang kawa hadir ke majelisku. Hanya orang ku kahandaki jadi nang kawa hadir ke majelisku. Itu hanya nang keturunan Khadijahnya, apalagi nang Khadijahnya. Ayo. Jadi pian gak usah napa-napa, gak usah nang mikirakan, pokoknya pian hadir aja. Itu menunjukkan pian dicintai oleh Khadijah, karena Khadijah nang mahandaki sampian tok hadir ke majelis manakib sidin. Amun cinta lawan Khadijah, hadir di majelis Khadijah, bermanfaat, dunianya manfaat. Napa manfaat dunianya? Insya Allah rezeki dimudahkan. Alhamdulillah. Kita pembangunan pondok ini kita kada pernah warung amal aja ada suah. Kita warung amal aja ada suah. Nih, ini sedang pembangunan nih, putra putri ini membangun nih tukang nih. Dan tingkat 3 itu ketika dua-duanya tingkat 3 atau dua-duanya entah. Anggarannya di sini nih 3 miliar, di putri itu tengah 2 miliar. Alhamdulillah berjalan aja tukang darusnya, alhamdulillah. Ada bantuan 1,m toh, tapi ini pagunya 3 miliar nih, di putri itu 1,5. Ada warung amal kita, apalagi nama undang siapa? Mau undang nang dananya tuh, karena macam-macam toh. Jadi mau undang nang Tuhan gak ada tujuh. Ayo, mau undang artis kah? Artis viral di medsos diundang misalnya. Ada sual, alhamdulillah. Coba ada akan manakib Khadijah, insya Allah rezeki terbukaan. Tuala pian mendengar di sini orang amal sualah. Adalah. Pernahkah 10 tahun majlis ini membangun? Waduh, ada orang. Bukan kada membulihakan kada, ulun bukan kada membulihakan kada, orang amal tuh kada. Bagi dana untuk masjid pesantren kada. Cuma kadang-kadang nang tukang lelangnya ini orangnya, kadang-kadang juga nawani nang memaragi kalalakian itu dananya segan masjid misalnya ya Pak. Menduitnya halal. Tapi cara mendapatkan duit itu tuh cara mendapatkan duitnya itu ada tercampur dengan gawian-gawian nang Allah kada katuju. Bukan warung amalnya haram kada, bukan warung amalnya kada boleh kada. Jangan salah paham kena, jangan salah dengar kena, salah informasi kena. Ada warung amalnya silahkan, ada apa-apa baik aja. Cuma kadang-kadang ketika warung amal tuh ada hal-hal yang kada diketujui Allah Ta'ala tuh Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim.
berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami para santri dan para jamaah Majelis Taklim, zikir, salawat, riyadul muhibbin bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren ini dan Majelis Taklim, zikir dan salawat riyadul muhibbin ini. Sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma astur ummata Muhammadin, Allahumma asli ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma fal ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa isyurna bil iman wa adkhilna al jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma asta'alina wa bal khair wa bal barokat wa bal ni'mat wa bal rizki wa bal sihat wa bal kuat wa bal salamat wa bal